Cov no noj mov qab tiag tiag, niaj hmo niaj hmo noj mij xwb na. Niaj hmo noj mij xwb mas qab tiag tiag thiaj li noj na. Thiaj tsis muaj nyiaj mas tsis tau mij noj thiab na. Tib coob leej nyob ua ke noj ua ke no ces noj mov ntxuag mij thiab noj mov ntse dej xwb los qab tiag tiag li na. Lub qhov mus rau kov, coj mus noj pem. Qab tas zog. Tais daj tom no ces yog tais taub kib no na, hais li ntawd na. Tais taub daj kib no tais qab tiag tiag li na. Tus no yog tais taub tsuag na, tais ntawm no ces yog uas tais mij na. Tais dawb dawb, tais dawb dawb tod ces yog tais mov na. Qab tiag tiag. Qab nab cus cus no qab tiag tiag, noj mov coob coob leej noj ke ces sib xyuas tev xwb mas qab tiag tiag li na.